So, hi guys! Welcome to my video. So, yana na kulop guys, magtutug-on na kit, syempre kay kulop na. So, i-update ko la yana san akon kaadlawon. Ay, kulop na ngay-an, i-update ko kamo san akon kakulopan. So, iton guys, naghaharing na ak san dida, syempre kay magtutug-on na kit, nano ka ba, kay tikagab-i na. So, iton naghaharing ak san dida, syempre. Bisan adi ak mama, ako la gihapon an magtutug-on. Ay kam pagtapod pirmi siyo, iroy, kay mayon man kam kamot kamo an pagtug-on. Charot. Siyempre, bag-o kit magtug-on, magharing kit mun-a. Kay nano makakatug-on ka kapag may kalayo na. Siyempre, magharing kit mun-a, nano ka ba ini, nag-iinuna ka pirmi. So, ito, nagsayaw-sayaw ak muna san dida, guys. O, di ba? So, bago ak san magkalan-kalan san, basi may kalayo dayon, sayaw-sayawan ta. Nano ka na ini. Tas iton, guys, ginbutangan ko na iton uring na amon kalan, na magic kalan. Oy, sana all. Sa sunod sini, gasol na sin aton. Wow, sana all, sana all. Ta ngani, magyaman na, sana all. Charot gad la. Balitaw gad, guys, i-update ko la kamo yana san akon kaadlawon. Siyempre, namingaw ak mag-voice over, tapos namingaw ak sa iyo, kaya i-update ko kam. Siyempre. A day in my life. Update ko kam san akon life. Sana all gina-update. Baka naman. Charot. Pasensya na kam, guys, sa kabugtuan. Kay mao iton sira pag may kamera, sige la pahusay. Nano na kam ini. Charot gad la. So, iton, guys, butangan ta iton uring nan aton magic kalan. Kay, siyempre, di man iton maglalaga kon waray iton uring. Nano ka na ini, nagsisinarang ka na. Siyempre, gud. Pagkatapos iton, siyempre, hulaton ta na magkayaon kalayo. Nano ka ba iton, diri ka man makakatug-on pag waray iton kalayo na im kalan. Nano ka na iton. Tapos iton, guys, naisun-ad ko na after 3 years. Kay, siyempre, may kalayo na. So, iton, nagtutug-on ak san dida, tas nagpa-cute pa iton siya nga tawo, nano ka. Iton, guys, kay nasun-ad ko naman to amon tinug-on, so nagpanit ak san dida san amon lubi, kay maggiginataan kami isda, tapos ginataan na pakbet. Siyempre, kay marasa iton yana, ginataan man kit muna yana, ay kit sisigi mantika, kay makuan kit sini, piprituhon kit na sini san aton atay, charot. Guys, ako sun muna nagpanit nga amon lubi, siyempre, kay mauna-una man kit, ta di kita na la magpanit sini na lubi, naghihinambog-hambog, tas ginkukurian man balitaw, charot! Siyempre, kay diri la pirmi an akon mama magpapanit siton, kailangan kita mun-a, diri la pirmi asahan naton aton iroy, siyempre. Dida pagparadaldal, pagpanit na san dida nga lubi para makaluto ka na sin sura, nano ka ba ini? Ay, charot gad la, guys. Balitaw, kita la muna sin mag-abri na aton lubi. Siyempre, kay karuyag ko man na kay namimingaw ak, guys, mag-abri sin nga lubi. Siyempre, kay, so, adto pa sa Samar, guys, ako sun didto taga-biak san amon lubi, taga-abri ba. So, iton, kay naghinambog man ak sun yana, itatry ko na liwat. So, namingaw ak kasi, guys. Kaya, iton, ako la muna nag-abri san amon lubi, siyempre. Man gihapon to nakakabulig kit diri kay pahusay la pirmi an aton ambag, nano kam ba, wara ka mahihimo kon sige la iyo pahusay, mao pa gihapon to kamo nagikiwas sa iyo balay, nano ka ba ini? Husay ka ngani, bagra ka man, nano man siton imo pakahibaro. Ay, waray kit siton upay, charot. Balitaw gad, guys, kamo naman sun pagluto pirmi sa iyo sura, diri kay asahan la niyo pirmi iyo mama. Kon marasa ka magluto, ta di kamo an pagluto para matadihan man sa iyo mama, tas papa, sa iyo mga kabugtoan, gad sun kunta, bulig-bulig kam siton. Siyempre kay mga dagko na kam, charot gad la. Napanitan ko na to amon lubi sa after sa pagparabagaw ko sini nga voice over. Sa iton, hatag pa sa ito sayo. Siyempre, abrihan ko pa iton para diri lasaw an aton lubi. So, iton, indagdagan pa namon sayo. Tapos iton, inabrihan ko na iton siya, guys. Siyempre, sino pa man mag-aabri? Kay ako naman nagtikang, sige, ako na la mag-abri siton nga amon lubi. So, iton, mahuhuman na ak sun dida mag-abri sin amon lubi. Siyempre, kay hambog ka man, ta di ikaw sun na magtapos. Nano ka ba iton? Ay pag-inarte dida, ay pagparapahusay. Naba ka, maano na mahihimo sin pagparahusay, kon di ka nakakabulig. Kaya mao pa gihapon to magbulig kit muna bago kit magparapahusay. O, di ba? Ayaw la pagparahusay sin pagparaambag, kay wara man sin mahihimo. So, iton, pagluto na la dida sura, tapos pagkagod na la dida. O, di ba? Gad sun dapat. Sabi pa sa kasabihan, aanhin mo ang kagandahan mo kung tamad ka naman. Ay, nako, nakakahiya yun sa ibang tao. Charot! Diri kay magparasugad la kam pirmi sa iyo iroy. Ma, anong ulam? Wara, pagtuyo, pag-asin dida. Gadson na la susugaron sa iyo iroy. Kay di man kam nagluluto sura. Ta di mas maupay gihapon to kamo nagluluto sura. Para mayaon kam sura pirmi. Gadson dapat. Maghanap ka sin paraan para mayaon ka may sura. Dapat gadsiton. Pasensya na kamo guys, akon bibinagaw kay wara gud ak la sin may susugad nga voice over. I-share ko la talaga sa iyo an akon nararamdaman. Ay, sana all. Siyempre, kay gina-update ta kam permi, mas maupay gihapon to, nag-a-update kit permi sa iyo para maaram kam sa akon ginhihimo. Wow, sana all gina-update. Dapat gadsiton kam. Update pag may time, gadsiton, di ba? Para diri sira sa im naghahanap. Wow, sana all may ginahanap. Sana all talaga. Ayaw na dida pagparadaldal, abrihan na iton dida nga aton lubi kay magkakagod na kay siyempre. Kay sino pa man magkakagod? Ako gad la magkakagod, guys. Siyempre, ako nag-abri, ako pa magkagod. Ito nan maupay. So, ito na da si mama, sun dida, kay nagpinanimos man kuno. Siyempre, kay pag nagluluto kami sun dida ni mama, malimpyo iton permi dida pag nagluluto kami ni mama, kay nadiri kami sa marigsok. Siyempre, dapat malinis permi an aton kapaligiran. Gasyon dapat. Pasensya na kam guys, iton nga amon mga sikinera dida kay sige la pang-agi-agi. Siyempre, kay wara ak sin didi mabubutangan nga video, wara la it magkakapot kay siyempre, ako la man sin natatapuran. Ah, charot. Guys, an lulutoon na isda. So, iton lulubian ito ni mama. Tapos, mayon kami didi utan, lulubian la ito ni mama. Tapos, ito, nagkagod ak sun dida, guys. Siyempre. Siyempre, kay namingaw ak magkagod, kaya ako na la muna magkagod. Siyempre, kay si mama man kuno magluluto sa nilubian namon na sura yana. So, ito, ako la muna nagkagod sun, guys, kay ginbubuligan ko permi sun si mama kay nadiri ak na makurian. Siyempre, supportive na anak kit, di ba? Gadson dapat. Siyempre, kay nagpaparahambog man ak sa di kita na la muna magkagod. Siyempre, kay namimingaw ak la, guys, magkagod. Siyempre, kay didto pa so, adto pa kami sa Samar. Ako tagakagod la sun san amon lubi. So, adto pa ak sa Samar. Kaya pag umuli ak otro, guys, sa Samar, i-update ko kam la didto. Tapos, ipapaimod ko sa iyo an amon bukid. Wow, sana all. Saka na pag may kwarta na ak, mauli na ak sun didto, guys. Mao iton. Mao iton nakaruyag pag-uli ko liwat. Magkukuan kit didto mga duma. Wow, sana all. Tapos, ipapaimod ko sa iyo an amon mga duma didto, guys, naging kakaon kag rarasa. Oo, gadsiton talaga. So, iton, guys, kagod-kagod la kit sun dida. So, imdi na la sun niyo dida akon ginhihimo, guys. Nano pa man. Palitaw, guys, Waray ak. So, iton, kung karuyag niyo na mag-Tagalog ak, mag-comment kam dida sa comment section sa diri nakakaintindi sa akay. Tutuparon ta iton niyo karuyag kung karuyag niyo mag-Tagalog ak, gadsiton. So, iton yana kay magwawaray la kit muna kay share ko la sa iyo an amon language. Siyempre, nakadaldalan na sini nga mga tawo. Nano pa man. Siyempre, diri ta la gihapon malilimtan an aton language kay taga didto kit talaga sa Samar. Nano ka na ini. So, sa mga taga Samar dyan, shout out sa inyo. I miss you. Makikit-an ko la liwat an Catarman pag umuli ak didto. Hoy, ayaw si ka OA, magkagod ka na dida para makaluto na kit sura. Charot! Kon sino man dida taga Samar, i-comment nga niyo kon nagaanano ak sun dida. Siyempre, kamo la sun makakaaram. Kay siyempre, kamo la nakakaintindi sa ak nano kam ba ini. Siyempre, Samar gud ini. Bagaw pa sa taga Samar, pag waray ka kwarta, diri ka makaobra. Oy, sana all. Charot. Yan, guys, imda la ninyo dida sa nakapagparakagod. O, gadson magkagod. Kay diri man kit pwede magparapahusay la kit permi. Magkagod-kagod man kit pag may time. Bulig-bulig kit permi san aton mama. Nano kam ba ini? An man ngay-an ni mama la permi, ayaw kit siton. Bulig la kit gihapon. Kon maaram kit sina nga hirimuon, himuon ta. Diri kit magparaasa. Gadson dapat, di ba? Siyempre, guys, update ko la sa inyo na adi na an akon mama. Siyempre, pag adi an akon mama, nabulig ak san pagluto. Kay karuyag la niya magluto. Siyempre, kay marasa magluto an akon mama. So, iton, siya muna san magluluto sida, dida. So, bubuligan ko la san dida magkagod siya. Tapos, magbulig-bulig san dida mag-abri san lubi. So, ito na, nakinimo kanina. Bubuligan ko siya, siyempre. Diri kasi na makurian an akon mama, gadson dapat kam liwat. Kuri man kon pirmi la kam maasa sa iyo mama, pagbulig-bulig gad kam, diri kay, "Mama, anano at sura?" Mag-asin kam tuyo na liwat, diri kay gadsiton. Kung may paraan, gawan ng paraan, gadsiton. Kam kay sakbo para bagaw, kay gadson la ak talaga madaldal na tawo, pero diri tsismosa. Ay, sana all. Yan, guys, tapos na ak magkagod san amon lubi, siton lulunupon na ito ni mama. Kasi papaimod ko sa iyo an amon pakbet na kalabasa tapos sitaw. So, ito, nagpupuga na sundila si mama san amon lubi. Siyempre, kay lulunupan an amon isda, tapos amon pakbet, nano ka ba ini? Tapos ito, kulo na an amon isda. So, ito, ibubutang na ni mama sunyan to lunop. Tapos ito, puga-pugaan otro ni mama, kay siyempre, tuutan pa an amon Iton, guys, ako man sundita tagakapot sa an kamera. So, iton, bitbit ko si Jorel habang nagbibidyo ak sini kay mama. Siyempre, karuyag man mabidyohan an akon mama. So, iton, siya naglulunop sundita han amon lubi kay, siyempre, hubas naman ito sabaw san paksiw. So, ginlunupan ito ni mama. So, karasa san ura-ura, guys. So, iton, ginhulat la namon na magkulo iton an amon nilunupan na isda kay maluluto na iton, marasa. Guys, ipapaimod ko la sa iyo an amon utan na pakbet. Siyempre, marasa gihapon to may utan ha, tapos may isda, o, di ba? Tapos nilunupan ton siya parehas. Way, karasa ura-ura. Siyempre, kay maiha na kami, wara kaon-kaon, nilunupan na isda, tapos nilunupan na utan, o. Ito, nag-utan si mama. Siyempre, kay nakahagilap gihapon sin lubi. Tapos, iton, guys, after 3 years, imbutangan ko na sin Magic Sarap. Ako na sundita naghalo-halo kay tapos naman si mama magluto sito isda. Siyempre, kay maaram naman na sin magluto. Ako naman na magluluto. Wow, sana all. So, iton, guys, ibubutang ko na to amon lunop. Siyempre, kay kulo naman. Kay nano pa man imo hulaton. So, mas marasa gihapon to may lunop. So, iton, guys, maluluto na sundida an amon sura nga pakbet. Siyempre, mas marasa gihapon iton, di ba? So, iton, guys, after 3 years, luto na an amon pakbet na nilubian. So, iton, mangangaon na kami, guys. To, bye-bye. Update ko kam na la buwas. So, syempre, di ka mawawara pirmi san akon pag-update sa video. So, bye-bye. Bye, guys. Mwah!